Relacjonowanie wydarzeń, informowanie o najważniejszych zmianach czy opieka nad dziennikarzami to ważne elementy dużych wydarzeń. Organizowane przez nas biura prasowe zapewniają nie tylko kompleksową obsługę medialną, ale też miejsce dla dziennikarzy biorących udział w wydarzeniach. W przypadku The Tallships Races to aż 250 osób, którym oferujemy miejsce do pracy, rejsy łodziami prasowymi czy dostęp do artystów i organizatorów wydarzenia.